Биһиги бүтэр бу Тоҕус Томтор оонньууларын Степан Алексеев кэриэһигэр ыытыллыбыт күрэхтэһии иккис призера Владимир Федоров турар. Дьэрэ, Владимир, манна Чурапчы айаннаан кэлэн иһэҥҥин ханна туох былааннаах этигини уонна ол былаанын бу сылын иттэ дуо эбитэ туора итэҕэс дуо? Собу Чурапчыга уже хэттис төгүлүн ыытыллар тоҕустан туран ылар тэрээһиннээхтик ыытыллар сылын аайы. Мин урут манна биирдэ киирсэ кэлэ сылдьыбытым. 19 сыллаах хааллаата. Эҕэрдэҕит иһин махтал. Ол онно төрдүс буолбутум. Онно эмиэ киһи элбэх этэ. Бу манна бу манна туруктаах сүрдээх туох бастатан туран бу көрөөччүлэр туохтар манна хайдах диэххэ Спортка чугастар дуу Өйдүүр дьоннор. Өйдүүллэр короче маннык. Даже баар манна ардах кэлэн түһэн түспүтэ хайаабыта. Бээһээ бүгүн ардах кэлэн түһэр. Киһини таҥаһын турар ардах түстэҕинэ даҕаны барбаттар эти. Олорбуттара баарын. Били дьоннор бараҥаллара буолуо не анааппыт. Тобус толору этэ трибуна. Оны тахас биир көрүҥ аайы маннык киһини поддержка ыллар эбит. Ол киһини спортсмеҥҥа үөрдэр. Бу бары дьарыктан күрэхтэспит уолаттарга эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бастаабыт Павел Дружанов олохтоох уолга коллегам Байбалы эҕэрдэлиибин. Үһүс буолбут Айсен Семенов эмиэ итинистэ уолаттарга барыларыгар уонна махталбын тиэрдэбин. Бырааппыт Владислав Кузьмин биһини Үчүгэй бааттык көрүстэ. Ийэтин аҕатын кытта билиһиннэрэн биһиги нэһилиэгэр үчүгэй баайылга түһүммүт үчүгэй сынньанан бу күрэхтэһэбитигэр условия оҥорбуттарыгар маннык махталбын тиэрдэбин. Уонна табаарыһым эмиэ дириҥтэн сылдьар Архипов Бориска эмиэ махталбын тиэрдэбин. Үчүгэй бааттык көрүстэ. Ол сэнэн манна Чурапчыга кэллэххэ наар Үчүгэй гостеприимнэйдэр үчүгэйдэххэ. Уонна мин иккис айаннаан кэллиһэммин улахан тугудаҕын ол мин быйыл многоборье туоҕум уоҕа күрэхтэһиим уоҕа этэ. Тараан балнаһа дьуутум. Онтон бэйэм быйыл бүгүҥҥү айын кыттыбаппын. Ол иһин Баҕайах күнүнэн баҕар үөһэ Бүлүүгэ барыахпын баҕарабын. Эмиэ күрэхтэһэ. Олоҥхо ыһыаҕар. Олоҥхо ыһыаҕар аха. Уонна от ыйыгар эмиэ Спартакиадаҕа вольныйга туста барыттаахпын тоҕун киилэ. Ээ, Бороҕоҥҥо. Аа, онно путевкалаахпын ээ. Ээ, аха. Онно эмиэ күрэхтэһиэм өссө. Өссө да баар диэххэ быйыл. Баайын. Урукку өттүгэр холобура дьэ маннык күрэхтэһиилэргэ многоборье көрүҥнэригэр кыттааччы элбэх этэ буолла холобура дьэ. Билигин былаана бу алтар киһи баара дьэ хайдах этэ? Төһө сынньалаҥа кырата арыы күрэхтэһии балаһыанньата туора олоруутун киллэрбитэ буолуо да? Оо, алта киһи эттэххэ иһин туох курдук быһыылаах. Маннык киирсэн курдук уолаттар бары дьарыктаахтар, үчүгэйдэр. Өссө элбэх киһи буолла өссө тыҥааһыннаах буолуо дьиҥинэн. Туох буолан биэрдэ булахты. Бу ыһыахтарбыт барыта биир бириэмэ туран аалбыттар хайдах биир-икки күн эрэ разницалаах. Ол иһин уолаттар айаннарыгар туохтарыгар иһин онно өссө биир хэт 15 килограмм оҥоруллар буолбуттар ити ыһыахтарга, мунугу Ол иһин барыта хайдыһыбат буолан хаалла билигин. Ким Бүлүү Боотурга, Сунтаарга диэн барыла Аммаҕа, Хахаччаҕа хайдыһыбат буолла. Кимиэхэ эрэ үчүгэй буолуо, кимиэхэ эрэ куһаҕан буолуо. Просто бириэмэтэ оннук буолан хаалбыппын. Онтон урукку били күрэхтэһиилэр алын тэҥнээн көрөр буоллахха, оо, онно холобур маннык күүстээх отто бааллар это. Бу манна бу түһүлгэ мин бастакы тренерим Любомир Николаев манна иккитэ кыайбыта. Кини миин элбэххэ көмөлөспүтэ, үөрэппитэ, билиҥҥи аҥалы билсэбит. Уонна бэйэм махталбын тиэрдэбин тус тренербэр Давыдов Петр Николаевичка. Кини билигин выездка сылдьар. Россия түүлээх тренерэ буолан манна сүүрүүрү көтөрө кэлэрэ барара элбэх. Ол иһин Көсүтаан мин Хэвэскэ барбыт. Уонна Любомир Владимировичка эмиэ махталбын тиэрдэбин. Этэн ааста. Эпчэ Владимир, өссө даҕаны инникитин бэйэҥ көрөөччүлэргин үөрдэ тураргар уонна өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар. бэйэҕэр тус олоххор дьолу саргыны баҕарабын. Махтал.